Pamiarsa, pemilu serentak pacang kamargiang ring tanggal 14 Februari warsa 2024. Nyangga pamargi inucap, KPU Buleleng nglaksanayang kirap akrab ngiterin Kota Singaraja. Parikrama punika kamiletin olih partai sane sampun lolos verifikasi dados peserta pemilu. Kirap utawi konvoi galahe mangkin wantah pinaka pahan saking sosialisasi warsa nyanggra pemilu. Pamekas ring Buleleng, kirap kamargiang selantang margi-margi protokol Kota Singaraja. Konvoi inucap taler pisanan nyobiahang kawentenan partai politik sane sampun lolos verifikasi. Ketua KPU Buleleng Komang Dudi Udiana maosang, wenten plekutus parpol peserta pemilu sane wenten, tur ngamiletin kirap inucap. Suang-suang parpol madrebe kreativitas malarapan ngias palinggihanipun mangda dangan kauningin krama. Berikan sosialisasi kepada masyarakat Buleleng bahwa pada hari dan tanggal sekarang, yaitu 14 Februari 2024, tepat setahun lagi kita akan melangsungkan hari pemungutan suara pemilu tahun 2024. Mengenai peserta tadi, semua ikut, di 18 partai politik, semua hadir, semua berpartisipasi untuk ikut dalam kegiatan kirap akbar satu tahun menyongsong pemilu. Ngenenin indik anceng partisipasi pemilu ring warsa 2024 sane jagi rauh, paiketan dane sampun mautsaha antuk mungkah pamargi mangda partisipasi sida sayan nincapang pamargi. Santukan ring warsa sadurungnyane wantah 70%, kaaptiang warsa sane jagi rauh sida manggih 85% partisipasi pemilih. Komang Yuda, Bali TV.